le haid a hocrú síos áil. sé Darach McGonigal neidir an Darach nó Dara thugann sé deireach tá deisir deire hir an sa agus go dain féin tá pointe anna bhrear fad fachtan sanna ge Cormac Óg McCluskey. Yes. Agus a ríist tá siad atá stáilin sa. Siar tá bearnan sa agus tá siad chun scaoile fé agus tá an council stúra go hálan i go ór dahartaí thar is an trasnáin. Treis de Cormac Óg McCluskey an obair chruagaí anamh sa dí halabhó agus tá siad inis ag ceann eile na páirce. An a rothir isteach an sa agus tá an fear an lína lán chúnastoilm a bheith seo Niall McNichol take a níos. Ní éach an lán cholaíige dain agus tá féite fachta ag a Pádraig O'Kane. Agus tá deisir a bhrithúnsa inis an sacha. Gemeachta ar Cosanáde. Tá mullen ar a déasach an barcach idir an dálín. Kelly Dulchan Keane, passáiltas teach go díal ó Conlon sa agus an ceann Dara Burnatown agus tá an chiad scór feachtacha. Tarlíonn rudaí mar sin uaireanta agus catú an ceannasára áil ar sin freisin. McGonigal gange enge techt an éon ghair dá sin príte anna bhrear fad ag an lánta sé. Pádraig O'Kane ar ghuinéile de sa dtíine tá treis pínta aimsú an council Buaicphointí agus Buaicphointí go deasaige deisin tuga Cormac Óg McCluskey agus tá McCluskey tá pínta déanach an sa de Coláiste Pádraig. Sean O'Connell fácastig mar lánta sí tá Rian Collins taobh leis ach tá an fel i gimeacht I dro an chúil eile agus rothar an sa bé seo an lán tasaíonn san isteach agus buile teach trastan san ach tá an peinte fachta is sóldún gur maiile fór na bhío an chiar thuil ach ní féad le san nach rathú go fóil. Dara Burmanis aga ge siúd tá tarna peinte fachtaige agus sporthaigh san iad. Nóí Coláiste Cholmáin a sin íana. Núnan Buaicphointí an sanach an tosaí a feh leis an bas an cúlaí a dul féé na caide agus leis an luasanis tá an fáic oscailte agus tá seantar chúla techt. Cinne le déanamh go Mortimer a dúirigh feh trastan sa neada go hálan go Pádraig Harran. Trasta leo a ríis go dtí MacGyver. Branchen roar istig sé seo fear a chúil agus a bhfuil peinte chuir leis aige Pádraig Harran sáthas bantas. A chrathúil sa. Bhfuil caiisiad a bhrí an ceann ar a laid a chrathú stoilm. Péidir go le hansan sa ach ní le chéinge bháin leistig. Dara Burnanis tá féinte fachtaige burn le hans péidir ar chúil. Amach leo a ríist agus tá tréchanis a bre ar Coláiste Cholmáin agus tá bailón gan éhidíist scór eilen sa isteach a ríist McHugh an bouta sa agus tá seantar chólan sa agus an sábáilte go díligad Flanagan idir líne ach tá peinte fachtaige Cormac Óg McCluskey. Isteach a láirslí agus a bhfuil leis ríist. Rian Collins a dhéan sár chosaint sa chéadle tá sé nónsaí sa tarnaile agus tá seansa go Dara O'Neill an dlíbolig a chur ar thosbántas Coláiste Pádraig machar I rátha agus tá an bheartíanta go. An nósan sa Dara Burnach fiúhénig nuair a bhí sé gafisteach an son a míle chúilinn fillard leis aige ór an dahartaí agus tan séú bouta tá cornaí hÓgáin Buaite aige Coláiste Pádraig machar rátha.